aga tee umbes sama koha peal, vaata, et tee, ja, et tee särk nagu varjaks ära enam vähem. Ja ta on siia kuskile madalal tee, tee siia kõrgemale. 1977. aastal nägi ilmavalgust režissöör Peeter Simmi legendaarne lühifilm Tätoveering, kus oma elu esimese rolli tegi siis veel 18-aastane Arvo Kukumägi. Just sellest filmist on eesti keelde tulnud ka üks legendaarsemaid fraase. Ma lasin endale linnu teha. Ja ongi kõik. Nahk raisus. Sellest ei saa enne lahti, kui sulle kirstu kaas peale pannakse, saad aru. Väga vinge kuule, nagu 53-aastane Brigitte Bardot. Et väärt nahk raisku ei läheks, on Arvol näkineiu tätoveeringu suhtes väga ranged nõudmised. Kavandi tingimused olid sellised, et roosad rinnad, tulipunased rinnanibud ja nägu, et ta oleks kohe valmis nagu mineti tegema. Ma püüdsin enda fantaasia käima panna ja sellise pildi välja lugu. Picasso ehk Eesti üks omanäolisemaid tätoveerimiskunstnike leidis tee tätoveeringute juurde kinnipidamisasutuses. Patarees siis seal valmistati see omalist masin ja siis sai nagu proovitud ja esimene pilt oli väga hästi välja ütlema niimoodi ja siis mul tuli selline tuhing kohe peale, et ma pean nagu edasi tegelema selle asjaga. Seda, et tätoveerimine on kurjategijate seas teatava populaarsusega, seda ei saa eitada. Küll aga vanglas tätoveerimine ei ole lubatud. Ehk siis, et kui me nii-öelda isiku võtame vanglasse vastu, siis me muu hulgas ka uurime seda, et mis on tema keha peal, millised on tema nii-öelda eri tunnused, seal on ka tätoveeringud. Pildistame need kõik ülesse ja vangistuse jooksul ilmselgelt, kui keegi seal üritab ennast tätoveerida, siis ta saab selleks ka karistada. Kuule, see on kohe korraldi, see on kunstiteos. See on nagu Hiina akvarell. Samal ajal kui see tätoveerimine või see keha kaunistamine on niimoodi piiritletud. Tähendab, et sa saad ka ülikonda kanda, nii et mitte nagu mõnedel mendadel, et vanem ülikonna ei selges, käsi on tätoveeritud, käsi on ülikonnast väljas. Tähendab, sa võid mitut rolli mängida. Tätoveerimine ei tohi võtta ära sult pintsak lipslase rolli mängimise võimalust. Me läheme nüüd minu sõbra ja risti sa Peeter Simmi juurde, et ma näitan talle nüüd, mis tempu ma lasin endaga teha, et endale väikese üllatuse, tema seda ette ei tea. Legendaarne filmirežissöör ei aima halba ning laseb värske linnuomaniku lahkelt oma puuri. See on kõige uuem lähti. Paldi jääma turul on. Ei ole, ta üldse ja kavana. Ma tahan sulle oma üllatust näidata. No mis nüüd võtta ennast riides lahti või? Jah, see on sulle strippi ilma raata. Seda õnnetust veel tarvis. Operatsioonid käisid. Loll. Nüüd on ilus nahk raisus. Vaata. See on kaugele näha, et see on laste oma. See on kleepe pilt. Jah, on ilus. Jah, mullemat ei olnud või? Kas ei meeldi või? See on palju etem kui sellel filmi peal. Eks ta siuke meremeeste värk on selles mõttes, ta peabki olema hästi maitsetu.